Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 6 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhi. UN Human Rights or kamiyabir NUG hókumotor Rohingyar mubarek. Bormar military plan PDF re hátot goríbar nakamiyabi. Amerikar president toiyari China TikTok kinibor. Bormar hátiyar dóijje dayor hamla, military chief or moot. Bangladesh OIC r boitók Rohingyar mabala hól goríbor. TNL r húciyari, military re hamla gorí cór nodibor. Maa bafor ferecan, futor talac. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi Lar hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun héndilla UN Human Rights Council or modé 59 baror boitókot mocora goijjé dé íbar modé Rohingyar mabalar uore honó ferecani sára búthe fáisala goijjé dé íbat Rohingya becá-becí zita giyé dé híyanor modé UN Human Rights Council or torfóttun héndilla Bormar zalem military ókkole Rohingyare kotole am dé, genocide dé, zulum goijjé dé héndilla mabalar uore action loi zaibolla dé, Rohingyar uore sóiyi bisar roi faibolla buli NUG yó becá-becí cúkuriya gán zanaiyé dé híyanor fúañti na. Héndilla Rohingyar uore dé Bormar decór uore becá-becí zulum goijjé dé héndilla military ókkolore ICC, International Criminal Court or torfóttun dóriyana sáza di zaibolla buli NUG ye aros goijjé dé híyanor fúañti na. Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar roi faibolla buli NUG yó becá-becí kúci dé héndilla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Rohingyar mabalar uore UN Human Rights Council or torfóttun sóiyi torika loi fáisala loiyé dé yián ekkán becá-becí kamiyabi buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar zalem military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun NUG CRPH or héndilla zibá hátiyar dóijje dé dai PDF or takot becá-becí bari aiyér dé hálot loina military ókkole ehón becá-becí dhoraiyóna héndilla mumikká PDF ore military fúañti sáat loiyóna democracy dé federal democracy torof boni zaibolla buli, military fúañti ham goríbolla buli, military chief e héndilla noiya siyasi istemal gorína PDF ókkolore military side or torfóttun goríbolla kucíc gorí aiyér buli yó NUG president or hotá hoiya zimmadar héndilla nebule dé NUG r defense minister Raymond or torfóttun ó aziya elan goijjé dé híyanor fúañti na. Mumikká military becá-becí dhoraiyé dé cúmzai goijjé dé híyanor fúañti na. PDF ore military hátot gorí faredde óile mumikká héndilla becá-becí power thikaibolla dé siyasi torof mabalare hól goríbo buli hoi PDF ore thiañ foicá diyéna, bout dhikka lalóc ókkol diyéna kucíc goríle yó military honó hálotor modé nakamiyab óibo buli yó héndilla PDF or héndilla defense minister or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na military istemal gorí dé híbar modé mumikká hári giyói buli yó hoiyé. Yián óiye dé PDF report. US President Donald Trump or torfóttun héndilla fura duniyar modé social media platform or modé gura video loiyóna mochúr óiye dé zibá TikTok hoó dé híbare mumikká Amerikar torfóttun kini loi zaibolla buli President Donald Trump or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Amerikanor modé 170 million or uore foijjonto TikTok hoó dé íbare istemal gorí aiyér dé híyanor fúañti na. President Donald Trump or torfóttun TikTok ore kini loi zaibolla buli héndilla international dé héndilla China President Jinping loiyóna mocora goríbar asé buli yó President Donald Trump e elan goijjé dé híyanor fúañti na. TikTok or modé ehónor time or modé kini loibolla time hañsé aiccé dé híyanor fúañti na. China President Jinping loi dola óit no faríle yó híbare sáñti zin manúic asé hítarar fúañti dola óiyona mumikká mabala yiánore hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. TikTok hoó dé íba Amerikanor President Donald Trump olla kini lon becá-becí zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar zalem military council or hélaf hátiyar dóriyóna larái gorí aiccé dé zibá 1027 buli hoi nam diyóna operation solaiyé dé íbar mazé héndilla military chief Min Aung Hlaing or tokkat foóñsi fare dé héndilla military 50 zonor uore foijjonto hátiyar dóijjore dhaiyé mari félaiyé buli yó foto de video sáñte aziya elan goijjé. Héndilla military ye power coup gorí decóitta ókkolor azadi de hók de héndilla power ore bekanuni kobza gorí raikké dé hínore magi nodedde hálot loira héndilla larái goríyona mumikká hínore hásil gorí loi zaibo buli yó héndilla KNLA r military chief dui lombor zimmadar Saw Ba Kyaw Htwe torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañtira héndilla larái gora sára, defense sára honó hálotor modé military ye decóittar azadi de hók nodibó dé híyanolla buli na military r torfóttun siyasi torof loi mamlare hól goríbo hoddé yían honó hálotot ói no fare, larái gorí lon baade honó rasta nái buli yó KNLA r torfóttun decóitta ókkolore huñciyari goijjé. Yían óiye dé military report. Bangladecót toitta hókumot chief advisor Doctor Yunusor hókumotor héndilla UN Human Rights Council or modé asé dé ambassador Mister Muhammad Islam edde héndilla aró Bangladecor hókumotor dhaiyé dé héndilla Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor dó miliyóna héndilla zibá OIC, Organization of Islamic Cooperation miliyóna UN Human Rights Council or modé 50 nomboror boithókot mocora goijjé dé íbar modé Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot de héndilla atarafot decót perecani hálotor modé asé dé e Rohingya ókkolor sóiyi bisarore faibolla buli UN Human Rights Council or modé Bangladecor hókumotor torfóttun OIC de héndilla insaniyotor hókor dái miliyóna international community r hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtira Rohingya ókkolor uore óiye dé zulumor uore bisarore faibolla de nizor decór azadi hók right de héndilla safety sáñti gorí woton Arakan State or modé zai faribólla buli modot goríbolla aros goijjé. Yían óiye dé UN report. China President Jinping or hókumotor minister de Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Shan State or héndilla cóor Naunchi hóde híyanore TNLA r torfóttun military loi hámla gorína cóor híyanore kobza goijjé dé hálot loina ehónor thaimor modé Naunchi hóde cóor híyanore military ye wafes loi faribólla buli beca beci military ókkole estemal gorína China r bol loina estemal gorí larái bon goríbolla buli China re aros gorér. Ar side or torfóttun Naunchi hóde cóor híyanore honó hálotor modé TNLA r torfóttun hári no zaibólla buli lagatar modé asé dé dái beggín loi miliyóna military ókkol loi mukabela goríbo. China ye góli mamela hól goríbo buli hoilé yó Naunchi hóde cóor híyanore wafes nodibó buli yó TNLA r military chief or torfóttun elan goijjé. Ar side or torfóttun military hótom gorí zaibolla yó toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé TNLA r report. Bangladec Cox's Bazar Thenghali Camp 13 Block 4 or modé táke dé modorasar iskulla fua zibá Muhammad Ullah, bafor nam Nurul Islam, aij foijjonto maa bafor torfóttun honó hálotor modé tuwai lot no fadde híyanor uore perecanir sáñte Arakan Times Media r modé aros goijjé. Héndilla Muhammad Ullare Bangladec Cox's Bazar kemp ot de Bangladecor honó side or modé lot fadde óile maa bafor hañsé hóborore zanaibólla buli uggúa telefon nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01818588390. Ibár modé hóbororé zanaibólla de héndilla duar aros goijjé dé híyanor fúañti háftar uore foijjonto maa bafor torfóttun tuwai lot no fadde yíanor uore sinta de perecanit asé buliyó kemot asé dé Rohingyar hañsé dorhás goijjé. Yían óiye dé maa bafor talacor riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.